Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang nchuzaenghmei nang khou nai kandiu. Nziandiangmei guay thiu, asei hei May 14 tingmei khou hei aniu guay tuang nthanmei Holy Father Pope Francis ruina kandihmei kaguay, ravriak kaguay, zaat kaguay tei hei munthiangna rav kalumna khatni gay taanv taanvmei ruina COVID-19 coronavirus tei hei akhang ngam khang, khatni Apui Mary ruina huayney khaloumei paan khou rui mei ravpuat tei hei ngam gang khang, rih ngam gang khang rav kalum di kho twna raeng paloumei tingmei e. Kummei zaeng khou rui aniu ni kabam kabam khou, kakai kakai khou, kakai kakai luang khou aniu guay ni rav kalum cham khang munthiangna kaganv khatna sini kalum khou. Kumna Sam kalumlu 91, 91 tei aniu guay rui ni palou khou. Kumna ravsuai ravdam tei laa suina laa khou, Poubauhmei ravsuaina sini sa suina sa khou. Kumna munthiangna rav kalummei hei kangam tan e twmei tei aniu guay ruina Jona tuang pary khou tei kingtowlou kan e. Ninive kaidai tei hei sw kasi puni thena Jona ruina ravmun dinc patmei ganv khou hei guangc daic liangmei khou ruina thiam liangmei nganvna kaniw guay rui munthiangna zaengsi phey piuna kaniw ruina Ravguangc khou neih pi ganv khou hei kaniw khang sw kasi karahmei tei tiiganglou kan mak ge, tiki gaymei tuang tei tiiganglou dat kan e. Kummei zaeng khou ruina munthiangmei hei kangam tan e, khatni ravsuai ravdam hei kangam tan e twmei tei aniu guay rui kingtowlou kan the. Heikumna Pope Francis ruina aniu khou salou e. Kamei ruina Our Lady of Medjugorje, aniu pui Lady, aniu pui Mary Medjugorje khou ndauhloumei tuang lat tei kamei rui sa kan e. With prayer and fasting, you can ward off wars, suspend natural laws, na sa e. Kumna thu ravsuai ravdam le khatni munthiangmei ruina taw kandih khou kalunlung tuang aniu khang ryanra ryanriumei pat bammei kaguay tei hei akhang ngam puni de, ngam puni de salou e. Pui Mary lat ta sa kaluaina rav kalummei le munthiangmei ruina mei tuang akhangmei tuang ngam puni de twna salou e. Kummei zaeng khou ruina nzianmei guay thiu, kaganv khatna sini aniu guay tuang Pope Francis tei hei rav kalum cham khou twna raengloumei ganv khou hei kaganv khatna sini tiilou khou, munthiangmei ganv khou, rav kalummei ganv khou adoration ramei thei rosary ni salou o. Rosary ravsuai hei salou o. Divine Mercy, ravzauzian neimei ravsuai ni salou o. Psalm 91, 91 ni salou o. Kumna Bible makmei guay ruina Poubauhmei ravsuai khatni rosary tei kumna sana kandihmei ta katlou o, Poubauhmei Ravguangc le, nang tuang zauzian khou ramh kaguayna tiilou the. Mi May bu khou hei aniu pui Mary rui ni huayney khalouna aniu khang chuzaenghmei tiiloumei sw diu, kaulou gaekloumei sw diu. Rosary tuang latryan 15 khou tei ni kumna kamei rui salou the, aniu ruina neimei kaguay tiilou puni de twna salou e. Kummei zaeng khou rui lwmmei le kazauhna nai khou Job 2:13, nangniw lungc kabiu the twmei, nangniw lungc bakmei tei rui lian o, nangniw tuang phey sekak bammei na tei rui biu mak ge. Ringhpouc, nangniw Ravguangc khou han guang dat ro. Kamei hei zauzian thay e, khatni nzianmei rui padik e. Kamei hei akhang saeng e, khatni kalatdanv kai mak ge. Kamei hei dandi tii makmei khatni kuaklou khang nkhwanna bam e, sa e. Nzianmei guay thiu, Kaipouc Ravguangc ruina aniu khang nzianmei tuang kaipat tei tiilou khang nkhwanna bam e. Kummei zaeng khou ruina asei hei rav kalum cham khou, huayney cham khou, munthiang cham khou, gay taanv katina sini taanv pa ngam khou twna Pope Francis ruina karianmei tei hei aniu guay ni laalou khou, khatni aniu guay ni changkuamlou khou twna ai zat thu ruina zaenghuay pi tuang the. Mi tuang video hei chulou thayloumei guay ruina share swlou o, nzatlou o, tithaylou o. Mei khou ni thei aniu guay phuamlingmei mansei kaguay hei zaeng gay neihlamei, Pui Meri paan khou rui khatni Ravguangc rui suaihiamloumei paan khou rui aniu hei ravpuat simei coronavirus khou rui duak pat ngam khang, gaeklou ngam khang khatni tikuak tigaylou ngammei sw diu khang aniu guay kalum cham di khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.